Laithai ni June 12, tuni sim ding Roma lian 5 a neu 6 pan 8. Pasian hoihsak hunin Khrih hong si hi. Roma lian 5 a neu 6 le 8. Itna khuahun. Innhuang zepsiam a minthang Piet Oudolf in pakte pen a hoih nadingin a pak tektek kul lo hi ci hi. Leimaitang hoihna a sih hun phalbi sung nangawnin hih Dutch mi huang zepsiampa lunggelnate pen hoih kisa lua in pahtawina bang a ngah zelzel ahi hi. Oudolf in etlawmna hoihna cih pen na ngaihsut khak loh na tampite tung pan kimu thei ci hi. Pawlkhat in bel tua bangin ngaihsun khol lo hi. A teh a pulh singkung khat hoih na sak a na deih pen a sisa singkung keu a deih loten hong telpih lo ding hi ci hi. Hih Oudolf i singkung tawh kisai a telzia le a lungkimzia panin mawhna hangin a si i hih laitak mah in Pasian in hong it hi cih kha thusim hong phawksak hi. A hun hoih lian laitakin ei migilote adingin Khrist hong si hi ci-in Paul in a na gen hi. Eite mawhna nei i hih laitakin eite adingin Khrih hong si ahih manin Pasian in eite hong it mahmahna thu hong lak hi, na ci thuah lai hi. Khialhna a nei mite mah Jesu in a nungzui dingin na teel hi. Mite in mimawh a cihte mah tawh ankuang na umkhawm hi. A kipampaih mite na damsak hi. Tua mah bangin Oudolf in zong a pakte bek hoihsa in a deih hi lo a, a singkung bup hihna enin a pakta ahi hi. Etkhat lian tawh hoih i saknate na hoih taktak lo thei hi. Pasian lim le mel a pua thu umte i kizopna in tua Pasian hihna leitung mite a laklak i hi gige hi. Ama sungah kisuanin i Pa sathau nilhna tawh ama sung mah ah i pakkhia ding hi. Mawhna sungah a si ngei khat in ama melhoihna leitung muh dingin a lakkhia ding ahi hi. Na nuntakna bang khuahun penah Pasian in hong sam hiam? Kha lamah koici palhkhiat lecin Pasian hoihna mite in mu thei ding hiam? Pasian aw, mawhna sungah ka sih laitak mahin nong sam khin hi. Nang sungah a palhkhia dingin nong hotkhiat manin lungdam ing. Amen.